Good morning, Azardi. Nara apam satu liya liba Lemchumla lile ko online class ko nara lesson makap kiya liba ina lungtire. Chengla nolam kinu shalom ina tangkita nanong. Ningnang liba uwa naning amasa tsang nayang lirong ninglang kata liro limila hatsure tsang. Nyamung moku nong irukang changi kolo. Ko irna kata para malang pecha liro. Hachuroi ira malang pechang. Ko atatsala irutana ta amatsabala ira kamchong. Tuno yang nezi ko aichi nalam chang. Amen. Chinglang lesson read sa pacha lesson lana to kakalana to tingna maka kakalana to story yoba hatsaba machanong tangye Narakang inila chinglang yung topic kado hirong yung baca Zirang bade isa kata chingkita linong chataro Hatsaba ningdang isa de changdang yore inila point mga troche hiro lile Ko ina katu kanglang katu Nara de kina Hatsure to explain sanong Lung tire nara masicho ngiya liba alung tiamala lile Ako diba isa na zirang bakang kata connect channel chataro. How to start connecting with God? Kata chira baka connect chalino chataro, chingketa lino chataro. Ako di ba slow down chanu. Slow down. Tuno isa na ina yonula isa yo akang hi ni precious eh. Isa akang hi ni precious eh. Ko isa iba limilai. Akiki aning dang do. Lile ijo isai iba limilai isa ja shang na shang linong jada sama maka isai limila robai purpose kadoning dang lile ajego isa iba limila libai isa limited time ning dang do isa iba limila lire ko iba limila libai isa kanyang na lino chatale ko chiran bade achingida ko do lino chatale na zirang bakang connect changi khalang na zirang bakang achingita atzalingi khalang na lete na achingita hi kaina achingita lino chatar bai kote isa chacharo hajala enemy yore hajala amokono chano tangi kote na kaina zirang bade connect chano makabrana hajala na amuwa ko dolino Tuno ila ina example ko to chanu isa tuna ko to nguchingye de isa tuna ko to nguchingye ro pai ko tuna ko to nguchingye pai isa na kote chacha nguchina makang tuna ko to isa na table ko to hamra pai table ko to hamba hi maka pamchi ko isa na khalap ko de singyo pamchi ko to khalap na ko isa chacha nguchina achana sa machoronong finishing sa achama chanong ko isa pom de jasa comfortable chama pumchino tangi sa isa na kote pamchi koto isa na kote kalabrana isa na achana smooth chana isa na achana hanong nanong sapa chanong achana kham pekya khyana isa na kote chana tade pamchi jasa acha changanong kha isa pom de jasa isa kyashang na pamchino hajuru dusa isa na kote Chirang ba kang amye vanung ningtang isa na kode chirang ba kang connect changyer na isa ja kode sa macha chano chale nana ade pray chago nana ade chacha pray chago chirang ba ina na kang connect changyer ba ita yonges connect macha chano tangye nana pekya lina chirang ba de chodana ajuri tu sa chakala na itela ja connect chashine ko na sa jela sa amwa ngane ko acha khatu lile anyula tangkitana prayer is more like an open conversation with God. Chirang bakang isa na choda chorui du sakadulile. Ilacha sa in example ko do yono na kote na your best friend. Isa apam akang la isa best friend lile ko hajaba best friend za kingo sa chanu ko le athe sa chanu ko le. Kingo na athe best friend yo ponu ko le maka athe na kingo best friend yo ponu ko le ma kingo maka achara best friend chano kole ka isa na kode isa your best friend kanza
Machoda pena makang isa kadala na ko na yo best friend kadala na cha kadala communication ko de te malinang na cha khai na la mama theba khai na la azaba asuba na cha kadala sa lire tangi sana na ko de na yo best friend na cha le te choda na cha yo conversation de le di linang na yo ideas share by na your thoughts share by na to na ko to achieve sa ba je share by na ko te lungri lir na ta de na share by to ha jurui du sa isa za ko de jin ba kan connect chano chata na isa ko de jin ba kan choda nya na prayer is the only option to communicate with God jin ba kan isa na choda no ba za tangkita nang ko no do isa na jin ba de chodano ko nu balile hatse ko nana ko tisa tachere anyange soro de isa ngichi soro re ko khote isa ngichi soro na tangita nang cha khabila achana mi makhere china ma aning se charma basala limi su chala do aning se cha khana haja sam ma kha isa yab no ya de isa ja nyamong chang uchi ko isa palam ko khatang palam ko na isa na kya sang yab de ja masa tangita nang yepa aja conversation ma tangisa isa na pekya jana first point la isa na slow down chano stale roi do sa isa na pekya jana maka pekya jana lamnong apam na jana isa na tangita nang kana ko isa jana bade tangita nang khu na do isa jana bade choda khana jana bana jala alaling ba line ko along te amala lile asong ba yono looking for God in each person you meet. Isa limila. Isa limila. Ngitari chaka apam la lile. Ko nyamung maku isa na ngitara papa shirure. Chenge akika ngitara shiruno gole ka akika boko achang ngitara shiruno gole ka akika na vokala atisa ngitara ka healthy ngitara shiruno gole maka akungra ngitara shiruno gole ngitara papa dile ko ngichara type atung lele palimila ko isana ko de ngichara ko do shironang maka shang ko do shironang maka hi bye friends sang isana ko de ngichara ko do shirona chodana nana hatba ngichara chaja jinga ba yangching no makam na ko de ngichara ko do de shironang nana jinga ba yangching no makam nana ko de jina ba yang chinu makap na ngitra khatu na sate shiro ko na nana sate chodar na abikan jina ba yang chinu makap khana in the 100% in the guarantee chacheno ki limi hi isana pa ku du tangcheno isana shang ku du shiro ko tum cha du lil ma cha cha la cha ku du lil na example achata ko dile chacha verb ma jama tange isa shirada de za apide choda de mal apike de choda de apu mala apike cha za isa na jina ba yang chino makap kana hi ba limi hi isa na je lai pa ko do tangche no isa na ka isa da pa ko do kanya no ache ko isa na ko de ngi ja de shirana hi ta to limi su cha la choda ji ba ta cha so tange isa ache ba ngi cha cha za jina ba yang chino makap kana hi ba limi hi isa na pa ko to la tangche ne ko ina along te amla lile nama yo la rono find music that touches your soul music can help you to get in touch with the inner part of your soul. Take time to listen to music that inspires you, and music is incredible when you are feeling down. Isa ko de katang kanyaro maka isa ko de katang longriro ma isa ko de masin nui charo ma isa ko de longriro hachepikha key song or music lasi thapono the music lile key se lile hache ko isana khote kanyang de change isana key nyire akanya ma key nyire isa longri de change sa hajeba roidusa key ko to khoto nyire example na VPS roar by
na VPS ro de za anyanya la VPS teachers ro kona la polbet la korogona anyanya la assembly khede isa nui action chana ki dance chana ki chana ya jeda lir ma do ajuru de sa isa kanyang ba pikha isa kanyang ba pikha ajeda ko lile ajuru de sa ka youth la changisa youth service la changisa praise and worship li pai praise yo kika dulile chiran baka aning se cha ba lile ko tangki tanang na kicha ba ka dulile praise yo kicha ba cha isa kanyang na chiran baka aning se cha ba ko tangki tanang na kicha ba yo worship song li ba cha isa cha pamaling li ba ma kha isa cha long palun lamba ahilina time ko shu cha ita lam khala worship pikhala za hajri khunu to ki hajri worship song khunu to isa ka amli chipa ko to hero janu makapre hache ko isa kho te lungri linge sa ki nayo lasiking nayo amna thabano chana na ko de ki ni na jala sa isa akala ja amli chipa khatang dile Changaula mangaula za Changauba. Number 5, thank God. Chiramba kang isana leadina thank chano sutale. Tula sa changisa chiramba ka kode isana thank you yona isa za kanyare kang chiramba sa kanyare tutur pekhala isana thank you yono chataro thank you cha isana we can say thank you to God chiramba ka thank you cha anytime yono chatale kole acha in a few examples ko yono na amala yep ko sorono na amala yep no ko anyange sorote na pray chano ma do na chiramba ka conversation chano ma do prayer point number 2 la yo is a prayer. It's more like an open conversation with God. Nana anyange soro de nana chirana banga tangita na numado. Ko isa na tangita na de chirana ba kanyare nana ika ama ayung lana ika kamchoyo bozosulom ko ika kanyang na ika achaw bala na kya sang yepsosulom ko atida shinna ni ka ro kosulom kanyare ko isa na chirana ba yormado. Ko esa ba acharu de isa na chirana ba thank chanma tale. Na suronung na whatsapp chanung na whatsapp chana hajure du na breakfast chuna na school vano school vate cha na aching na savanu ko le na kari na savanu ko le school chinung school chiko school la jasa na yo activities daily activities linong hata thamro nong ko hata tham kuro chiko na mayekya maya la ko na whatsapp no cha ko na china maka thank chano ke china ba kanyare nana nyamong ayong kula na shema shugona school da sila nana accident la na ikan kamsho solom aka aning se jare school ayong la nana ikan trosho solom ikan knowledge ko ikan wisdom kaga ko ikan wisdom cha solom books ko ikan wisdom cha solom kanyare ko nana china ba de yo no kurochi badasila lang ayong nana kamcho solom kanyare ko china ba de jure thank you no ajuri sa nyimong hall nyimong activities sa go chunong la khotna khote yabno vate nana ajuri de sa china ba kai nyimong ayung is changya na soroko na inguchi go na atida shira nana ikan troso from isana thank you yo na ko ama ayung isa kya sang yam no ningtang nana china ba de kichi chori de sa kha china ba de thanks to chori de sa longtire na apam hibai ina yo bai na day to day life la na guchi ya le ba ina alongti amla lile yo iba yo topic sa ilana changano ko ate next madam lamchum chano longtere hiba khona na apam among ngapo chano ko maso. Good morning nyanya cha zardi ina longtire nar atmo chatu kula pamya leba ko chirang bana isa atmo khang akang chaing dikhing ye pacho yok pacho ningdang chirang ma kang aning se chare chenyang in a particular class katuningdang lesson mayonong ta isa atmong nicho khenung sa ina
nerde yonuna. Chenya ina narkan changdanya baza kangla cho ningdi yo yonu ko thali nyakila nyamungdi yo ningdi yonu. Ko thali hazaja laki na isana tuna asi yuzedi nicho de kabibila isana na chobire hazego hazari mana chasono ningdang isana wall hang kadu hazami na yono wall hang decoration kadu kalabnu ko hazala hazari chenya tuturo nicho na hazala trayo na isada kalabnu na ko isa atumo atsau bala na nicho no ningdang isana isa sanya bayo atroba kanu ko ate in abikha isayola ronumba kichire nyanya za sanya ba zaduma zadule tenang sadama ho ira azar za kangla choning hazari nichonyer bai ko thali nyakila nyamungdi yoning hazari nichonyer bai azana yo atroba satar bai ira atom atsau bala nichono ningdang azana ina na ha jingtingde hazato de na amena yo jango ira kha khairi nana jingtingnong ko ho nana khanyaba ko singyongba za khairi na ide sa thongnu ma eri ho azarati nara pamde khadang kanyare chenyang ila narate tonong singyong shulam nara memna ijio ko ining nara pamna mathelinong tange name za ining khadwa jire are goda nara pamna bekha khi kya khona ida tungi chonong nang ida masijo na gi chosongere dike no acha akha isa yulang na January za khada yoro na January za sape akhoji no sape sape okay ida akhoji no akha February za sepe akhoji no February de sepe akhoji no sepe acha sepe okay akha March de zosu acha zosu okay thank you tapa April de machi acha machi isa maje chi ba chonu hajana machi acha machi acha May de tu khata chirna kisa akhoji no kisa okay akha June za maje kham ataza June lai kilula maje khamramado hajana maje kham maje kham akhan July za chingmatong okay chingmatong akhan August hanapong bina isa jama bekha lapchong chingwayang la mapamayang la chachona August de za hanapong bi akhojire hanapong bi akha September za mongmong isa apam na Sangtam ra chadiyo la atiu ba mongmong za September tana mongmong akhojire acha mongmong za la chia le adela chia le isa shaka shude yang zonong bekha shile zara kho October chati samsam October de chati samsam ataza jama bekha chati aike atong da khacho chae ajana chati samsam chati atong ajang atong le choba chati samsam akhojire October de chati samsam aja samsam November de chola akhojire chola chono yola sa ningo thalang na ala khatu ya pacha isa chati mong ba samale tumale hajana chamarana da chola bajeda jise akha December za chingyong akho jire chingyong December de chingyong akho jino akha ate Sunday za mapapa nyamo akho yorabai mapanya ida jire akha Monday za kutrangnya akha Tuesday za kutinya
asiran la ya kha ya cha na chanung tangye ji na la mala khading i chonung Wednesday mawanya Mawanya. mawanya Mawanya. je mawanya Mawanya. je Thursday za masatapnya Thursday je masatapnya Masatapnya. jamate masakyang yang tappa lang hidari la na charona masatapnya ida jiri za Friday za Friday kutingnya Friday kutingnya ataza Jisu Krista heng cha sapanyamo kutingnya kutingnya khang kuting khang heng cha choba kutingnya aka za khayora Tuesday da ba Friday nya la khakyo da le kutingnya khang lapchola kutiba papa ya meaning ba ta ngi shinong za papa kutiba isana aning jiba nyamong ma khang azara soroko ya mai makutie ida jire aza aning machiche ma khang mai mama pai choroi ida ri tange aza kutinya ko kutinya aza papa aka Saturday za jangsiga ataza atuza adela Sunday mongnung bai haje go chenge za jangshi Wona achanga ba jangsiga that's masuk kenyare khane da kadang kanyare ire sa ngi choba amla rung ko kanyare ade se sa jingda na achau la ngi choba nu makap na khang da radi nara abam yang khatwa na salam mathe sare ate khatwa yo assistant na take over chanu ke ate ina narkyang wall hang decoration haja khada kalap nu narde changdanu ko hachamai de tutur basa chatar na hachanar kha khong son na akhudi baja shining paper hi chatanu nara ko nar khela shining paper hi malinge cha tumcha nar na A4 size paper plain hajami use hanu ko le hajala color chana kalap nu ko le mange sa or color paper Heroes hidari mina use hanu ko le okay tangi sa na hidari color paper mange sa A4 size paper use hagala support chanu ningdang hard kula cardboard box riku amachari ko apepa riku linunge hajri za cut out chana hajri la paper za paste sana za thali again na shape za cut out chana da na ta pichina ko scissor very important ko puncher akhi klap nung ba nar khela puncher malinge sa tumacha any sharp object scissor himi pichino ko le hiyo tip the sharp hida himi pichino ko le akhi trap onu ba pencil or pen or pencil ko marker chanung ba ko thread woolen thread hi khada ngi hi pichino ba ma kunar kula tu available lirna hajada use hanu ko le ko stencils very important atung deba star go moon shape iba stencil za nerna kula imin hi aja lactogen yo pungna aja na kalap chopa ya ko hase go nurse ya da kula masa tu hard paper tu lirna hajana da achana draw chaba khana da machap chi na da stencils kalap na star shape yo da ba moon yo imina ina kula yo garden box lana kyachi kalap choba moon kalap nu ningdas moon and star stencils hiri wasiti nar na stanu ko khudi ba isana moon kalab na stencils akeno ade tree sano trace sabakana moon shape is a machap ino nice and na
Amachap chicho hiri za tapi narna apa tutor na book riku mai tutor na apa craft kalap te decoration la use sanomin ko le ko hi single piece la moon nindang aja ni soft ya tela strong ma haja na strong sturdy kalap nung ba isana thali khadu kheno ko the rich paper kana elastic channa stick it up taba thali machap na it's about same shape za moon chako moon is done ate star kalap nu na kang khatula chonu thare anga lile hajana 12 stars thare anga kalap nu na okay ati sa ready isa yung moon ko star thare anga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 aja chonu thare anga ningda stars thare anga ko weeks days of the weeks chanu ningda moon ko narana yada marker pen khaba hila directly tracking numina ko le or narana aja hidarina machap chiba hirila trab thali hija ta pil saba khana hila aningri kuti ja traba khana hila tangki nomi kole aja palu be creative palu na tu khada changer na narna da palu yo idea pichi na creative sana da chanung ba mi kole tangi se ina la hila the name stickers ngure name stickers la the trana da tangki no na first the days of the week trano te aning tiri kucha ate matang ki no tangi sa akho isai
assemble sanu na isa yo stars tabo moon ja assemble sanu mark tayo ba kay laki kadab nuna straight sa kya taba insert sa insert sa pa kala star ja puncher na kalab chupai na ki tip la da ba hila ching lang hi kalab na ki thalang king ko ching lang ki tayo ano taba akang lang king na thali charos ano lens under na tu khata khanger na hazare sa ichi adjust sa thali ami lang king na yo ano ida charono assemble saba khana atma assemble sari ida charono ko ela moon la jai sana name of the days of the week ja you know ta hila the months you ninga you know na sana aning ti ja book la mina try over khana hazala na khinung mi na kole tangi sa atung bi sana hazri book la na thing da khinung jala na chre ja tangi sa ni da kalap khana isa your room la hang sana yo pa khana isa na je de ngur ja isa na le de thing ki ra ja hazana da thing na thali ala isa fast ba learn chare ade star la ja chono ning ti tangi na sako sako ma that ita chono na final product ja jana na nar your room wall la hang sa yo panu ko le ko bekha la nar la khude mai sa pot da thing na nar na isa sangtam yulang hina the weeks days of the weeks you aning ko months you aning nar na that learn sana okay chengila ninda chengyan ninda ida no ko isa mathame de miss na tangida na re hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Naning to Allah sire, hiba pekya ningda. Mato zana na irka atiki dan achang chi na lang
norode naning to ala sire he watsira mato zana yu ana masali di irlalina he watsira azardi trung hiba pandemic ku na arana school moko bachi Sunday school class moko rochi na dakhaiba ate pamna yarana mato zana na ara hiba azardi yu akang sanana ba samasachi na yobachana he watsira ara kula lingesa ara angi chonong atsalang tun hazaza ara ngi chonong banan ara lamnong tasei jana he watsira mato zanana ara atmung hiba pandemic COVID-19 achawara amacha hiku hilana kamchono yobachana he watsira ara baliroli atmung lanana nyai yobachana he watsira kar school wayan kole kar da kar offline class online class ta khayan kole mato za ara tutu modlana ara lesson di learn sayarna nanatu ar lang na he watsira nayo ana masa aryulalina he nayo angichi achalam nung na azardi hiri chana he watsira mato za arana chingi tutura ngi chochona nanatu arkha za ngipa ate ngipa thampi nungba ma tangis arna akang yung arna ngi chokyo na hazri za nguchi na wanung chana na dulang na na trong na he watsira hiba bekha ko ba ala cha azardi atmo yakang na khela yuchi na kha kushjare da na chandu ta se da saba amo anung amla ching na jisu ning la tangki tanang re amen.